Tervist! Täna on 15. juuni ja täna on siis see päev, kus viime vutitibud nüüd sinna tibumaija. Sest hakkavad koorma uued pardid jälle inkubaatorist. Et mul on ostukorv kaasas jälle ja vutitibud sisse ja viimegi nüüd tibumaija. Et ma selle tibumaja jõudsin juba ära puhastada täna hommikul. Ilusti boksid on puhtad. Kõik on ilus puhas kena ja tibud jaoks valmis. Nii et hakkame pihta. No nii, vutid on korviga kaasas ja tibuma ei olemegi teel. Et vutidega on sel korral väga hästi. Et paljud ütlevad muidugi, et neile vutid ei meeldi, et vutid on jubedad linnud. Ma ei ole seda kunagi mõistnud, sest minu arust vutidega on kõige lihtsam tegelikult. Et nemad on oma puuris, ei põgene, värav lähti, ei põgene, munevad põhimõtteliselt igapäevaselt. Kui te peate neid sisetingimustes, siis nad munevad aastaringselt. Aga neid võib pidada ka vabalt õues aastaringselt. Siis nad ei mune talvel küll, aga vabalt saavad oma selle temperatuuriga hakkama, nii et mingit muret nagu ei ole. Ma ei tea, minu arust võtta on igat jägeda linnud. Tuleb olema. Nii, tibumaija me saimegi pardid, kes siis koorusid võtta koos, said nüüd siia boksi. Nad on nii nunnud. Et nad on nii nunnud, jah. Said siia boksi. Ma viisin Uumale kaks tükki siit satsist sünnipäevaks ka. Nüüd on oma pardid. Ja nüüd vutid lähevad siia, kus pardid olid enne, kus on kaks sooja pirni. Kuna vutid on ikkagi natuke hellikumad veel, sest nad on väiksed, siis paneme nad siia. No nii, vutid on uues boksis, süda rahul, aga nüüd tuleb viia neile veel üks jootja. No nii, vutid on uues kodus, igati rahul oma eluga. Panin nüüd neile mitu väikest jootjat, kuna neid on nii palju, siis ühest nagu enam ei piisa. Aga väga paljud ei tea seda, et vutidele ja üldse kanalistele, kanatibudele, ei tohi panna suuri jootjaid, nagu olid partidel siin. Nagu ma näitan, partid on selline, nii suur. Et kanatibud kipuvad ära uppuma. Et kanatibud kipuvad jah ära uppuma, et ei tohi neile panna kuidagi suuri jootjaid. Mitu väikest on okei, hästi madal vesi peab olema. Et nemad juba suudavad ära uppuda põlvekõrgusesse vette, kui neil on põlvekõrgus vesi, siis nad juba uppuvad ära. Et täiesti jabur, kui nii mõelda. Seega mitu väikest jootjat, madal vesi, nii et selle jootmise koha pealt olge alati ettevaatlikud. Et sööda koha pealt nii palju, et vutitibudele ma kasutan Valjala sööda teha see tibude jõusööta. Ja seda sellel põhjusel, et see on sellise peen sööt ja vutitibudele väga sobilik. Kõikil teistel tibudel ma kasutan sellist sööta, mis on nagu kraanal.
Ma eelistas kasutada ainult graanul sööta. Aga see on lihtsalt vutide natuke liiga suur see graanul. Et just see peen valjala sööda, teha see sööda miinus on, ainult miinus on see, et ta tolmab meeletult. Et kui teil on tibud kuski siseruumis juba 5 päeva, siis kõik asjad on ühtlase tolmugi heal. Sõikene meeletu tolmukiht tuleb. No nii, ja vuti tibud ongi toimetatud. Uues kodus sööki okees ja tunduvad üpris rõõmsad. Nüüd lähme vaatame nobedalt inkubaatori üle, sest täna peaks olema see päev, kus peaks tõstma siis kämpelid ja ka juuga munad hätserisse, sest võivad hakata vaikselt nokad läbi tulema. Piiksumist tõenäoliselt on juba kuulda, et peab saama nad hätserisse. Nii et lähme vaatama inkubaatorit ka. No nii, see on see korrus, kus siis peaksid hakkama varsti koorma. Ja juba on näha, et on nokad läbi. Tumedad on ka juugamunad, kämpelid on heledamad. Nii et ei ole siin enam midagi oodata. Tuleb nad hätserisse ära viia. No nii, nüüd on pardi munad on hätseris. Kuna neid mune oli see kord ju ikkagi nii vähe, et siis ma panin nad sinna väiksesse hätserisse tuppa. Ei pannud, ei hakanud suurt tööle panema. Et üks inkubaator riiul ainult oli mune. Aga siuksed lood. Et selline lihtne ja nunnu saigi tänane video, et pardid on rõõmsad. Mulle väga meeldivad nende suurte parte tiivad, seal peal on täpselt sinimust valge lipp. Üli ilus. Ja muidugi, jagage, likeige, kommenteerige, antki teid, mida veel teha. Suvi ju tegelikult suuresti alles algab, et jõuame veel päris palju. Ja muidugi talveraskused on alles ees. Muidugi see sööda video on mul tegemata niimoodi, et mida ma siis toidan oma lindudele. Ma tahtsin teha, aga seniks kauaks, aga seni kaua olge siis tublid ja näeme jälle mõne aja pärast. Tšau! Thank you.